Mo dir zot tou bonswar. E mo remersie zot pou ki zordi zot finn vinn asiste enn evennman ki touletan pa arive sa. Ena boukou, zot pa resi ariv sa laz de 60 an la. Sirtou, zot pe rant dan zot trwaziem az, e zot konn bien ki la, zot bizin kontribie pou li. E zot pou bizin fer enn demars, donn li tou zot sipor. E bizin ki touzour nou donn li, fer li gard so lasante, e sirtou bann neve ki la, e bizin touzour siport li, donn li kouraz pou ki zordi li finn resi gagn sa laz ki rar nou arive. Nou, nou deza pas ladan, e nou konn bien. Nou finn vinn ariv plis ki sa. E mo pou dir zot, mo pou dir zot, me kontan deza pase sa. Ah bon. Bitoun, Bitoun avan. Ah bon. E mo kapav dir zot, mo remersie zot, ki zot tou inn vinn la pou asiste sa laniverser de 60 an mo belser Gita. E sirtou, se de garson la, zot vremem, zot pe apresie seki pe traverse zordi. Zot pe apresie, e mo krwar bien, zot bien kontan kan zot res touzour kontan, sa laz de 60 an. E la, mo dir zot, swet li bon aniverser, e sirtou, mo dir li long vi e bon kouraz pou la prosenn aniverser de 60 an.